Manong Ligi? Adda iti trabaho na ita, Vina, ading ko. Ay, kastaya. Umay ko kumaibaga nga nakitak ni Manang Margie ije sentro ide kalman. Ha? Sino, Margie? Tingay napintas nga ex ni Manong ko. Ha? Anya ko maitano nakita, mading ko. Kaya't ko lang mat nga historyaan kanya na. Apay dakas. Saan mat kit di, ha? Kunak ano adda na patag nga ibagam may papan iti dayta? Awan, kaya't ko lang nga istoryaan ka ni Manong ti may papan iti ex na. Kunak man busy ka, Giselle. Ngaminawis nak matarimuan. Kuma, ngamjak makafocus. Tama di tiriknak iti trato ti kapsat ni Ligi kanyak. Iso anak isin narakakan ka, friend. Ampay, napanmananday dyan Avina in the boarding house yo? Well, as usual, ti ex manin ni Manong na tisang kaibagana. Kurang na lang nga ikumpara na kami iti tunggal maysa. Talaga, sensitive dahil ang kapsat ni nobyong friend. Awan respeto na ken ka. Imbagak mo't ano mabalin kat saan ko maadag iti ex ni Ligi ti sang kaibagana iti sang wana. Ay, jaka mo. Ngam sensitibo ak ngamin a tao, friend. Tunggal kas na ti aramidan na. Panagrik na kat dinak kayat para iti kapsat na. Mawatan ka, friend. Ura sino mata? Maditirik na no kasta ti mangmangag na. Nangruna pa ino kabsa ti nobyom ti mangibagbagay ti kasta. Kinabastos ti kasta. Ay, namin anon adaras akasta tinaramid na. Namin anumatan akinasarita mi. Ngam aging gaita, awan mat ti pagbaliwan na. No siyak ti sika, kasaritam ni Ligi nga asawam. Ibagang, kaumagar kayon iti boarding house. Tay saan nga amo ti kapsat na? Iti kasta, saan na kayon ariribuken? Adto yan ti kapem, Ligi lang kay. Agyaman ako agad. Anya nga minantay ko nang maibagam kanyak. Ay, imay ni Vina nga ading mo dito'y boarding house itay awan ka. Sapsapulan na ka. Ibaga na ka no kumaan nakita na ni Margie anapintas na ex mo ijay sentro. Anya? Among Ligi, panagrik na kat saan nakakayat ti kapsat mo parakan ka. Tunggal umay dito'y boarding house, kat jay ex mo akanayon ti sang kaibagana. Ay, una yun na kapsat ko. Kanayon kumit nga ibaga nga anatan na dagiti isaw-sawang na. Tapno saan ama kapasakit itirik na ti sa bali. Ngam inulit naman ay. Anya nga tanong sapul talangan iti sa bali a boarding house a pagabangan ta. Ay saan na ko mga amo, tapno saan datan aguluan. No okay lang kan ka Nasaysayat pa'y bakit? Agsapulak ti boarding house inton migat. Pasensya kan lakay. Ngam na puno anak ngaminan iti kasta nga ugali ti kapsat mo. Ar-aramidak mati kabailak ang makibagay kan kuana. Ngam iti kasta nga aramidan na. Mayad adayumat tan tiriknak kan kuana. Makauma, tasyak mat na nakanayon ti agad adjas para kan kuana. Di mat makarik na, lakay. Uy, naimbag man tayo makaipibalay Manong Ligi. Nakitak JX mo ije sentro di kalman ni Manang Margie. Vina, mabaling da di. Di munsang kabalikas ti may papankin ni Margie. Taawanan ti bibiyang ko kadagiti ex ko. Kanayan mo nga ibagaday ta itasawa. Kat masair mo tirik na. Ibagbagak lang mat. Panunutam ti marik na di tao. Hindi pa nga ibagbagakin ka ano mabalin. Sardengamon tayo nga ibagbaga. Panunutam kumamot at tirik na ti ipag mo. Ay, overacting mat deje nga tao. Ag-istoryak lang mat. Pangasim at adikan mapmapan niya boarding house minukasta ka. Dadaelam lang ti relasyon mi nga gasawa iti kastangar aramidam. Apay mat ngamin nakasta ka ay Vina. Masakitan mo't ngamin di ipag mo at dagitamot ngamin ex ni Manong mo tisang kaistoryam. Talaga kit di nga overacting da dyan nga Gisela? Aklunam ka din asikati ka malay. Itan niya pa lang kami na rason. At ti ex ni Manong mo ti mapan mo isi istoryaan. Anya ti intensyon mo iti kasta nga raramidam. Alaman. Awan matmadi nga intensyon ko nanang.
Nuaga pa dangay, kapoy tikas ta nga raramidam. Ay na, saan ko nga parikot gata, nanang? Di mo man ipakat ti kinatangsit mo. Kan mabalay, hindi kan mapmapan iti boarding house da. Nuriribok tumulang ti ipay mo kadakwada. Ni, anya ter aramidam dito boarding house ni Vina. Amom talagang awan babayin mo niya, Giselle. Jak maawatan no apay akasta ka kanyak, Vina. Awan mat amok abasol ko kan ka. Gapo kanya, mariknak nga dayon tirik na ni Manong ko kanyak. Apay ngay asyak ti pabasulam. Siguro, dinadal na kiti kabsat ko niya. Saan ko nga aramid ti kasta? Awan, babayin mo nga. Asawa na kalaang katsakat kabsat na. Awan karbangam nga mang iya dayo itirik na nakanyak. Jak ipalubos nga madadal tinasayat nga relasyon mi nga kabsat. Gapula ang kanyam. Anya? Anak, sa dino tayo ni Vina? Nagkuyog da ka ni Rocco anubyo na. Apay ka day. Jaki palubos aga po iti ugali day ta Vina. Kat madadahal tinapinta sa rin nangan mga gasawa. Talaga makanggag day ta tao kanyak nanang. Mala, naynayunam latan na ti pasensya miti kabsat mo anak ko. Sana balay. Tainton makaakar kayo iti boarding house. Di yu ipakpakamukan kwa na ti pagakaran yung. Idi pa nga anusan miti kasi nga ugali ni Vina nanang. Da kami, ti agad adjust ng guara. Ngam anya tararamid na. Yan adda na mo ti mading aramid na. Ay, ala, bagbaga aktumanan di kabsat mo anak ko. Ni, adda ka matitibalay manong. Wen, tainururay ka Vina. Apay aya? Agpakpakaasyak Vina. Mabalin ka di, asar nga amon ta asawa. No di mo kayat ni Giselle para kanya, di mo riribukan ti panagdin nami. Ay, day, tama ng ti bagbagam. Iso man ng ti husto iti imatang mo. Sipod pa idin, kastan ti ugaling. Di mo ammo tagpakumbaba. Uray sikat ti mali, ipabasol mo iti sa bala tao. Gapoy ti dadya nga Giselle kat kastakan kanyak manong. Laglagi pam saan kay apakibibiyangan iti lakay anobyong? Iso amanipod ita, di mo maten pakibibiyangan ti relasyon me. Nawatam! Dadya nga Giselle ti mang dadadali ti mayat nga relasyon me kani manong. Aklo nam nga minti kamalim, Vina. Sika tinangirugi ti saan nyo apagkinkinawatan. Agpakumbaba ka kaday. Ha? Ita niya ko mga gapungan? Agi daw kay ti pamakawan-awan no pasensya kadamanong mo. Tapnawanan ti rire anak ko. Nakasarita ki may sa katrabaho ak Giselle. Ada kanubakan ti a boarding house iti enda. Umakartay nga rudan, Ligi. Ay na, sapay ada trabaho kinton bigat bakit? Awagak laan yung tigayim ko. Taison ti kadwak nga agimpake. Day off na inton bigat lakay. Talaga ang kayat kun ti umakar. Saan akong akomportable dito? O sige, sika nga rin ti makaam mo. Bakit? Dua atawan ang tinapalabas, sipod imakar kayo di boarding house nyo. Ngamawan lang nagkuariklamom, Giselle. Una, taawanan ti mga papa kanyak, friend. Ada ka di ba ti komunikasyon dalingi, kanti kapsat na atangsit? Ninanang laang matimang mga ko akasarsarita na iti cellphone na. Kagura na siguro ti kapsat na, gapuitar aramidan na kanya. Kasla makonsensya ak, friend. Gapo kanyak. Saanan nga agkinkin na awatan dagiti agkapsat. Ambay ko maamakonsensya ka, kat awan mo ti bangsol mo. Day ta Vina, turumbang amakonsensya. Ta iso ti mangmangtet itiriribo kada kayo. Agkalay sa kami na kaniruko, nanang. Anya? Jay la kaya nobyam. Uwan, uray la kaya tabak nang mat. Maitad namin nga kayat ko. Sigurado ka ka din, itiday ka desisyon mo. Uwan, nanang. Numaasawa ni Ruko, di agbiagak to nga kasladon niya. Hang kayo nga madanagan, awan gastusan tayo iti kasarme. Ni Ruko ti makaam mo iti amin.
Hello, nanang. Hello, Lige anak ko. Ay na, kalay sa kanon daw Vina kan tinubyo na. Kastaya, kano nga eh. Hinto no may abulanan umay kayong to Makitan to, nanang. Sana kasigurado no makaumay kami. Taamangan no jak makalip iti trabaho. Mapantayo ka di iti kasarti kabsat mo, lakay? Saan Giselle? Amangan no makangagak manan iti saan anasaya at keng kuana. Amangan no agsakit tinakam na no di ka mapan. Aging gayta. Awan pa'y nang nagkuasuri manipot ken kuana. Jakon namnamaan ama pasamak pa'y day ka. Amok ti ugali ti kabsat mo. Nalaing day di amang baliktad iti istorya tapno iso ti agrupro pa a biktima. Nasaysaya atin no saan kami nga akit-kita. At least, natal na ti panunot ko. Kat awan ti paka-estresa. Nanang, anyang ati ko na ni Manong Ligi. Makaumay da. Saan pa ya sigurado, Bina, anak ko. Apa ka no ngay? Saan nga palubusan da dyan nga, Giselle? Sana kasta. Hamangan ka no saan na makapakaday ti trabaho na. No handa nga kayat di saan lang? Amo ka, sinugsugan di asawa na nga handa nga umay. Ay, amok ti ugali da diyang asawa na kat kontrabida nga ka na yon. Kaslamat ka no nga napintas mat. Ay, tangiwat mo man, Vina. Nagalas manan ti rumrumwar di tangiwa mo. Maditikas ka. Vina, inton bigatan ti kasarta. Roko, hanak samot nga kayat siya kabsat mo. Atap mo laing dayta, kayat na ka. Apa nga ron nga kasi ti panang kita na kanyak. Kaslada sakit tinakam na. Nakitak pa nga kinusilapan nak. Ay, istal na lang dayta eh. Yung nasimpa, tigapsat ko. Vina. Diyak korsonada ti babae an asawam, Roko. Tapay manang Nora. Masiguradok a kwarta lang ti kayat naken ka. Sa lakas ta ni Vina, manang. Anyamot ti kasta nga inasawa. Kasla saan ang mapagtalkan ti panagrupa-rupa na. Ay, tagiwat mo, manang Nora. Amang numangag na ka ni Vina. Uray tapod numat. Kan napimpintas mo't lang nga adayo-day dinatayon nga ipagko. Ngamday ta, a babae. Apo, mayat tibiyag ti donya. Ni, adda ka matgayam ito'y balay manang Nora. Balay kumatlaang daytoy Vina. Adda kwartok iti daytoy a balay. Apay, saan ka di nga ibaga ni Roko kan ka? Ha? Amo ka. Nakikalay sa ka lang kin ni Roko akabsat ko. Gaputam mom abaknang. Rupat kwarta ka matanya. Ni, haan matama nang? Saan mo't nga? Diretsaan ka na? Saan ka kayat ngagbalin nga ipag? Kanuan gaya? Di mo ikikatan ti wedding picture daro ko kan tinatayan nga ipag ko dito'y salas, ha? Siyak matatan ti asawa ni Roko. Oray anya pa'y tararam idam. Tinatayan nga ipagkulat na ti original nga asawa ti kabsat ko. Siyak ti makalaban mo no maikat dagita aladawan. Ay, masursuro na kiti dayjay nga kabsat mo, Roko. Kanayon nak ngay kumkumparay jay na tayan nga asawa? Kasjay, at talaga ni manang Nora. Nasigad ngamin, agayem na dadiim mo na ang asawa. Eswarte na kaya tamay katagitilatawan ijas alas. Kat kasano akmat nga rudan nga no kasta? Ala, sana bale, taladawan lang dagigay. Nasaysaya atan ti kasta, tapno awan tumpar ariri. Agtrabaho kamot dito'y balay Vina. Inawam mo't at tinanganam. Madamdama akto na nga ginaw manang. Talaga asadot ka. Iyuray mo man siguron kin ni Roko dayta. Haan mo't, ha? Amok daytan nga ugalim. No apay mga min anang asawa pay laeng manan dayta Roko. Itikasken ka pay laeng mo't.
Ay, nasakit mo't data nga pa nagsasauyo kanyak manang Nora. Oray anya ter aramidam. Di mo maartapan day dinatayon nga ipagko. Baknang day jay, kan saan arupat kwarta. Sika, agin pipintas ka lang arutan, soplada kapay, rupat kwarta kapay. Haan mata, aglablabas kayo mata nga agsasao. Apay ngamin nga da kay toy manang. Agraraman, balay mi daytoy nga kapsat. Family house mi daytoy. Si Kati Pumanaw, tawan karbangam iti dayto abalay. Nawatam. Ha? Talagaan agduma kayo iti ugali iti day diipag ko. Nasingsingpat nga adayo ngam sika. Anya dayjay, adda na ang dod. Ni, adda na ang dud ko nam. Sa nakitaan manang Nora. Kasano, di kan sama nga minagdigdigos vina. Anya nga haan, nagdigos akto pa idi kalman. Apay, anya ti panagdigos mo. Every other day? Ay sos, napudot dito'y lugar tayo. Iso arumbang nga inal daw ti panagdigos dito'y. Mamindo apay kit di ko maitimay sangal daw ah. Ha? Kita ang matbasit ti hygiene mo, Vina. Tane, nasakit ti ulok ang makalang up iti naang doon. Talaga adakkel tinagdumaan nyo iti day di ipag ko. Kanayon anabang luday dyan. Fresh a kanayon, tanadalos iti bagina. Manang. Madlaw asaan ka managdaldalos. Ta ultimo aglinis dito'y balay. Kat saan mo ang maaramid? Nagagatpay aday di ipag ko. Saan akasken ka sa dot? Huston man! No, han nakakayat nga parete kapsat mo han lang. Han nga tilay bagbagam. Makapasakit ka matitirek na nga. Masakitan ka, tamapaiswan ka, kasta ka de. Ha? Aklunum nga minti kinapudno. Kita umat nila dawan day di ipag ko ah. Nagpintas, naglapsat, kan madlaw nga edukada. Saan akasken ka, abarbaryote? Ay, makaumamat day ta nga manang Nora ruko. Awan lati ibaga na kanyak. Diyay natayan nga asawam. Ano samlat ta ka di, Vina? Anya, una nga kanayon na kami nga kumpara iti asawam nga natayan. Awan ti maramidam. Tatalaga mo't nga adayo tinagdumaan nyo iti day di asawa. Ni, uray si karo ko, kasamat ng tibagam. Ay nano amom lang, hangkon nga matil mo nagitibal, balikas ti kapsat mo kanyak. Ngamawan mati kunam nga kasarita mat. Awan bibiyang mo kanyak nga asawam. Makauma mati kasta. No nauma ka, di pumanaw kan. No ado tirirem, nakalukat tiri daw. Mabalin mo ti pumanaw no kayat mo, Vina. Diyak kayat, asikat ti mga pay ti kapsat ko. Tanapateg ni manang Nora kanyak. Ado tinaytulong ti kapsat ko kanyak. Idi agad adalak pay lang, Vina! Tatang, yamamok tinobyak ni Christine. Naimbag nga orasyo, tata. Ay, kastamay, balasang ka. Kaano pa yan nagayan ayat kayaw? Nabayagan na tatang, hindi pa lang napanatawin. Aya, sa italayam amom kanyak to'y nobyam anak kaw. Ay, mabayin pa'y ngamin ngagpakita ni Christine kada kayo tatang. Saan pa'y anak kasagana ide? Gamita, mabalinayin. Mabayin ka no ngamin kada kayo tatang. Yes, taya. Ay na. Awan tirong mga pagbainang malasang kaw na nanumo kami lang. Uray matda kami, tata. Nanomo kami lang. Napubre kami. Ay kat agpapada tayo malasang kaw. Isuadi ka agbabain. Irwam maun tibagim di tibalay. Kahit kanaw ti planom apanangi kasari tinobi amrikaw. Jak payam mo tatang. Kan jak pay sigurado no ikasaro ko ano saan. Nay, apay ngay. Kat madlaw may tanasingpot ni Christine. Nagagat pay. Nalaing pay gayam ng aglutaw. No ugali, awan makunakan ko na.
Talaga na singpet kan nagagat tatang. Iso na lang ta. Saan na napintas tatang? Anya? Ay, nagloko kan. Inaram mo pa lang araw no kasta ti ibagbagam. Nagpintas to pa ginagan na Christine. Ginagan na lang Kinapuno na. Siyak ti agmadmadi amang nyam amo ka na kayo ta mabainak. Apay, ibain mo di nobyam? Apay nga ron nga inaram mo no kastamot lagayam. Saan kumot nga inaram ka tatang? Anya? Di, kasano nga ron anadan kayo ti relasyon no di mo inaram? Isaw, tinangaram kan ka, kasta. Kwa? Kasla kastan sa tatang. Ta nabartek kami nga minidi kat nailawaan kami. Ang ti malagip ko. Kasla sinulisog nak idinabartek kami. Kasinsing ngamin ti barkadak. Isa nagsasango kami idi anaginom. Anya? So nga alanganan nakpay kan kwa na tatang. Jakpay sure no ikasarko ano saan. Ay no kastamat lang alanganin ka. Nasay-saya at no agsina kayaw. Narigat mo't mangnamnamay ti awan. Kan amangan no masikugaan. Kasi may kasla maikawa akmat no sina akong tatang. Taadamat na nagkaduan may. Sa bagay, nalakalang ayatem ni Christine ta nagagayt kan nasingpayt. Masursurom tong ayaten Kabagays, nagapuak ije palayo. At damot babae anadanon ko ijay. Nubya ka no ni Rico. Ay, wain kabagays. Nang isang part iti asawaan na. Ang dinapaymot kayat ngay kasar. Anya, apay kanungay, inyawit na nga ron. Alangan nga agdenadan adida pa'y nagkasar. Jakman amaw iti dadya ka anakam kabagays. Saan kanupay nga min asyur? Saan asyur nga? Saan asyur labna wano saan? Taga po kanulang iti arak isa nagkinaawatan da. Anya, nadlaw ko ang nagagat. Tagdaldalos ijay balayo itay. Kan naglabapay. Ay wain, talaga nagagat da jay. Kan nasingpay. Swerte ni Rico, da jay tim asawa na. Nalaing pa'y kat ngagluto Ay na di na pa'y laikasar. Anya pa'y lati sa pulon na itiday jay ngay. Jakman namoy iti dadya Rico. Alanganin ka na ta saan anapintas tinubya na. Ay na, anwam ta napintas no sadot mad kantang set. Ugali ti numero 1 akitaan na saan arupa. Ibagam tuman na itakin kwa na kabagays. Barang sikat ti denggen na. Nakaamwamat iti day dyan nubyang pare. Kwa pare. Kasinsin ti may sa abarkadak. Nakaskas daw lang pare. Naimbag man tak kinayat mo day dyan. Katsigod mo't apang beauty queen ter armo. Nagpipintas amin nga ex mo. Pangasin pare. Di nakantyawan. Tamang pumulot tilapayag ko kat anyapay tim aramid ko ken ka. Saan mo't pare? Ibagpagak lang mo. Pungtop ka man na dagosan. Hala, panawan nak dito yun. Nawan nasaya at ngay bagam. Papanam, Christine. Inak man isursod dato inangkat ko nga sabwa, Rico. Iso pa ti maganan siya. Anya? Sino ti akin saba? Apay, adan aya am-amom di ti lugar may. Adan Siyak pa'y matik ko na. Nalaingak nga makipulapul iti tao. Iso nga doon tinamam mo kiti lugar yo. Nga uray di nakinyamam mo. Siya ko na tinakiamam mo kanya da. Anya? Unay kamutan. Kunak mo't adi ka rumrumor diti balay. Apaya nga paritan nak nga rumwar. Maburing ak nga rod matitoy. Di kan mapanaglakaw. Kababain no makikita da ka di tarwar. Uray ko maano di daan mo anobya ka. Apay ayakas ta ka matreko. Ibain naksamot ka nagiti kakalugaran kan kakabagyam itoy. Tamanipod adda ta itoy kat hanak ngayon niya maamu kanya da. No adda umay itoy bala kat damdamaganda no asinuak.
ngam ibagbagam lang tinagan ko. Hamumot ibaga nga nubianak. Ha? Ay na, maamuan dan tumot lang Basta di karumar. Basit matlat maganan siyam dita. Di kan agisorsor itila ko masaba. Agtalinad ka lang niti balay. Bayam asyak tag trabaho. Kano ngay nga ikasar mo tinubyam, Rico? Jak payamonte. Ikasar mo kit din, tanay. Agdandan na kayo. Sagot ko ti may sa ababoy no agkasar kayo. Ha? Eh, saan kami pa yan nakasagana, ante? Amon mi pa yan ay mbag ti ugali ti tunggal maysa. Ay nari ikaw, no siyak. Makunak anagasat ka kin ni Christine. Tanagagut ka na simpul. Para makita ano saan nga agbaliw, ante. Amangan no italaan na ita. Ta siyempre, nabiit kami pa lang. Isa narigat tagdarasudos nga agkasar, ta narigat ti mailawan. Apay, anyat gagaram. Apay akaslad da kayat mo nga ibaga kabagays. Ay, kwa? Diyang arod amaw no kasano nga ibagak dahi tao. Mabainak nga may. Anya day taaya. Ibagam tapno amok. Ada ka di problema. Awan problema, kabagays. Adala kayat kong ay pudnaw. Ang mabainak sa. Mapmapanan ti oras. Ado pa'y ti aramidot kabagays. Ibagamon no anya day ta. Di naktaktakon. Ay, kwa? At ngamin inarim ko balasang iji ilay. Kat inaklon na. Iso nga adan nobya. Ha? Kaya't yo ay ano mga sawak manan kabagays. Nikat sikat ti agdesisyon iti dayta sana da kamay. No anya ti pakaragsakam nga aramidon, suportaran da ka. Nakaamamwam iti dayta babae ngay. Sigaw da with tres iti inuman. Ngami di inaklon nak, imbagak nga gikato ni Jai. Nasingput lakit day. Ay wud kabagays, nasingput may ken napintas. Iso na lang ta ubing sa una ya may dilig kanya. Apay manut tawon na aya. 23 lang kabagays. Anya? Ay kat paliiwam pa'y anaimbaga. No talaga mo't ngay ayatan na ka. Tamangan mo't no ti pensyon mula ang ti almanan na ka. Saan mo't kadya kasta ni Alicia kabagays? Mariknak mo't nga ay ayatin nak. Ala no siya kawan problema. Tabano ka mo't. Kan kasapulang mo't ti kadkadwa. Iso ang maawatan ka kabagays. O anya, ready kan Alicia? Agawid ta ni balay tayam amu kay tanak kaw. Kwa, kaya't nakngataparakan ka, Fidel? Ay katwan awan mo't maramidan na no kayat kumanan ti mga sawa. Kaniyam amu kamot lang kadagiti kakabagya. Nasisingpot matla ka di dagiti kakabagyam, Fidel? Una, nasisingpot ti pulime. Iso nga awan rumba nga pagdanaaga Malaysia. O anya, sumurot ka kanya? Kat, wanan Fidel. Sikat di makaamo. Nagpintas mo tang tinsang putyo ang nobya yung tatang. Kasano ang napasungbat yung rajay? Kan madlaw nga ubing pay. Minor di edad samot tatang. Nay, saan mo't Sika 23 na. Aya, kaubingan na pala ti kasta atawon tatang. Ang kasano akinayat na kayo dayjay? Saan nga amin nga ubing kan napintas? Kat guwapo kan ubing ti kayat da. Dapat lata dagitay lalakay ti type da. Kat maysa ni Alicia kadagita. Wen angam. Ore, saan kayo ng mga asawa? Talakay kayo. Apay, di mo kaya ang mga asawa akmaran, anak ka. Kasapulak mo tikad kadwa, tanay, lakaya ka. Naimbag no saan na kayo alukun na dyan? O mga no pagsangitan na kayo lang. Saan? Dakkel, ti panagtalagkaw ka ni Alicia. Di naktulok kun na dyan, tada nagkinarian may.
Ni patay lang ti mamagsina ka na kami. Kababain. Uray ko maano bakit ti asawaan nyo? Saan mo? Kasla apo ko yung tinobya yo. Di kayo mabain. Sigurado nga na masao ti tao ka na kayo. Uray anyat ibagbagadan Tinapatag. Agin inayat kami kani Alicia. Planok nga rodan nga ikalaysa. Anya? Anya kayo matang. Diyak pala nagkasar, agkasar kayo manay. Pauna andak pa yung Ay kat anyat kukuam ngay. Ikasar mong aminan a Genobiam. Sige, pagbigyan ka anak ka. Paunaan ka nga agkasar. Basta di mo ibaybayag tanay. Kaya't mintag simpay tinobya. Ay, awan! Inatiw na kan ni tatang mo, Rico. Napimpintas ka ubing nga dayo Genobian ang Genobiam. Ha? Ay, alisto ka ni tatang mo ngamsikan. Nalalayang sa mga garam ngamsika. Agtar na kayo manmat nana. Nagsasao kayo. Kung namadlan napadas yun tinakinobyo. Awan nga minti mailawan nga agaram kada kayo. Takasano, dahi talag sipsipot itipada yung atao tiyar aramidan nyo. Madama na boyfriend ko hindi angam sininaak ta nagsadumat. Orag bakbak taklata na balasang ano kas jay ti masawak. Intarayan da kakit di Samat Agad kano nga iti kasarmaw. Di mo ko nangaunaan nakapay ni tatang mo nga kasar. Awan bibiyang nyo. Talaga abilibak ka ni tatang mo. Nagpintas jay jiip na. Adayo mga itarayan na jay nubiam. Ay awan. Naalalibtak gayam ni Fidel ngam si Karikaw. Masurunak iti dadya bakit dalya. Nalay ngagkangtiyaw kat nabakitan mo't lang aro da balasang. Nasakit nga mong kinakamday jikan ka. Tasabali dinar mo. Ha? Ursunada na ka nga minday jay pare. Anya? Ay, oray pa nga taisuntag may sa babae di tinubong. Jak tututupan. Bakbakitan. Adayaw ngay naunang amsyak. Kung didilaw ang naalas ka no tinobyak, ngam naalalas mo't nga adayaw. Ngam adamat punto na itimbagan akan kasi ka. Agpay sumot ang alibtak ni tatang mo ngam si ka. Nagpintas namin dyan nobya na. Kaubingan na pagyam. Ay, saka mo't. Armam kit din ni Dalya, tagpada kayo iti ugalay. Di ka di mo pikpikun pare. Tagpay sumot ti bagbaga. Kan saan laada kami kinidalya ti mga bagbagay ti dayta. Adu kami pare. Nagpintas at talaga ginobya ni tatang. Naka-short pant man ang naging indayon hindi po unti mangga ni Tarubayan. Nagtayag a babae. Nagswertimot ni tatang ta nakajakpat iti kasta kapintas. Reko, mahal. Anyat kit-kitam ita. Itay pala nga dakit-kitam dita. Awan. Panawan nak dito Kan dinakman awag-awagan iti mahal, Christine. Para lang ka nang iti babak nang dayta. Bak nang tayo kat saan mo? Ni Reko mat. Igaraw naman ang kina kay Gina. Panawan nakit di dito yun. Makauma akit kita ang tarupam. Ha? Good morning, Lakay. Nakaluto ako iti pamigatan tayo. Ay, naagsinatan, Christine. Ala, kariring mo pa ilangang kas na tibagbagam. Wano, maditiring mo. Adan samat madingan ay tagtagainap mo. Awan. Nabayagan na kayat kung ay bagaday takin ka. Saan ako na naragsak iti danam? Apay ngay, kunak man no ay ayatan nak. Isungarun ngay naawid nak itoy. Kunam nga agkasartan to. Kunak lang dayta. Anya nga minti basol ko kanyam. No ada man nagbasulak nga dya ka mo, pakawanan na kuma. Awan basul mo. Basta na amiris ko, asaan gaya masikat type ko nga agbali na partner iti agnanayon. Isong agsinatan. Iturod kan iji balayaw.
Ala, agimpaki kan, Christine. Anya ka din dahi tangar aramidem, Rikaw. Apaya basta sinaamlatan di tao nga awan mo't basol na kan ka. Jak ngarod ay ayatunan. Nag-expire ti panagayat ko kinkwana. Kenjak inayat iti hustaw tatang. Kagud wala nga panagayat ni nariknak ini kinkwana. 1/4 sapay kit di. Ay, inyaw awin mo pala nga ron ni Christine. No kastamot lagayam ti aramidem. Pinangnamnamam iti awan. Basol yo Nagisangpet kay pala nga iti babae. Adayo nga ubing kan napimpintas ngem ni Christine. Kakasiak akan kantsawan da. Ibagbagada an alimtak kayo ngem siyak. Ta napimpintas kano nga dayo ginobya yo ngem ginobyak. Insulto mo't day ta para kanyak Ay, jaka mo ken ka. Sana panunot tinanakman ti kasta. Basta'y tunog kon nga agawid ni Christine. Nauma akon kenkwana. Ay, sinayang na day di anubyan na. Naggagat pa'y mo't nga ro. Wan nga rod Ket ni isaw ti para luto may ijibalay. Awanan at aglutaw ta pinagawid na matay. Apay Genobiam ngay, saan nga agluto aya? Basit lati amo na alutwain ka ba guys? Saan nga minanayruang agluto-lutaw? Nagagat matlaang agdalaos ka naglaba. Naimbag anos asikaswan na ka. Wan mait ka ba guys? Pasaray itimplanak mo't iti kapikno kwa Paliiwam naimbag tanusadot matlaang sinaamlaangon. Ay, saan ka ba guys? Nagagait ni Alicia. Kunak nga raw tulagan tayo kumanti kasarmay. Katadakan ka dayta kabagis. No disidido kan amang ikasar itinubyam. Makaamu ka kabagis. Adula amin na itakasar-kasar. Saan na masapul dayta tatang? Ha? Rico, kaanakan, saan tayo ama itod ti pagragsakan ti amam? Iso abaybay tayo iti kayat ng aramidon. Kan may mayat matlaang no agkasarda. Ngam ti agnanayon nga agdenada. Ngam saan damot nagkalaysa. Di kay mabain aya tatang. Nagubing ti asawaan nyo. Awan mo't problema iti dayta anak ka. Di yukit di sinaan. Amang ano jay pensyon nyo lati almanin na. Imposible akayatan na kayo ti ubing kan napintas. No saan agapoy ti kwarta. Ay kat makamuka ano niya ti panunutan. Basta siya, desidido akaw na mangikasar kan ni Alicia. Iso tulagan tayo ang ti kasarmay. Adapay mo't sadsadot na. Di payaglutaw. Manganlat pagaliston na. Agid idalat kukun na. Nay, kita akabagais. Di mo panuynuyan Genobiam. Isurom nga agtrabaho iti unag ti balay. Tapno saan nga agruam. Imbes nga da katulungam, ang mga nusikapay lati mga sikaso kenkwana. Saan mait ka ba guys? Aglutluto mo't ni Alicia. Saan lang kami na makitkita ni Rikaw no aglutaw? Fidel, bumangon kan tain-tairwaran tay pension mo. Kuyugan ka. Ni, anyat mapaspasama kan ka. Barigata na ngagangs. Itaray na kayo hospital. Ala, mabit lang nga ron. Ayabak dyan mo. Ay nakabagis ko aya. Apay ngayon pan mo batan. Naatake ni tatang iti sakit na iti puso ante. Saan na si Mambo tibiyag na iti hospital? Kasanan nga iti kasarot Fidel. Imbati nakmatan. Fidel! Itatanay tabo na ni tata. Di ka pala pumampanaw, Alicia. Tapalpasan pa iti 40 days na. Wan manong Rico. Talaga akas ka ti aramida. Tauray kas kasano. Inayat ko matday di tatang mo. Ala, awatan tayo ti amin. Talaga siguro, asaan na kayo tinaikari para iti tunggal maysa? Wan siguro, manong Rico. Ala, mabit lang wan. Tayo nakagluto iti pangrabyan ta. Pag inanakala ang Alicia. Ante,
Di mo't adda mo layo ang mais. Nagbungan, Una, gumatangak man ante. Ilutok man, takanan mi kan ni Alicia. Paborito na ngamin ti mais ka. no kasta, saan pa'y anagawid ni Alicia ije lugar da? Adda pa'y la ije balayaw. Wen ante, talipasin na pa ti 40 days ni tatang sa agawin. Ha, kasta ya. Di dudwa kayo ije balayaw. Katuwa na ante. Ante, tangay na tayo ni tatang. Kat single manan ni Alicia. Mabalin mat siguro nga arma kanya. Anya, ay nagloko kan. Armam ti ex ni tatang mo. Kat awan mat dakas na. Ta single mat manan. Uray pay, respeto kumamat itipim mo sayon nga amam. Apay, awan sabalin nga armam. Ni Alicia nga rog ti korsonata kantay. Idi pa'y laakras ko. Ngam nobya kat nga rog day di tatang. At least ita single manan. Mabalin kon nga armain. Angam di kay madanagan. Ta jak pa'y la arman ita. Palpasag pa'y ti 40 days day di tatang. Tapno awan magun kunayaw. Armag to kalpasan ti 40 days. Anya, Agawid akon Manong Rico. Tanalpas matan ti 40 days ni tatang mo. Itulod ka kadi nga agawid, Alicia? Ay, saanan? Tadamang sabat kanyak, Manong. Mabalin ka di nga ibatim ti kompleto nga address ti balayo. Ta sumarong karakto, ading Alicia. Mangyagak to iti mais. Ken daddo mapay anak natin ken prutas. Ay, katwan Sige, taitad ko ti address ko, Manong Rico. Saan nga amo ni Alicia asarong karak ita? Ay, makla at lakit ti dayjay. Sapay ko tamadanon ko dito balayda. Ni, awan mo't mangilukat. Agto kapay. Ha? Manong Rico? Naimbag nga oras mo, ading Alicia. Prutas ken natnateng para ken ka, ading. Ala, nagbannog ka pa'y laang. Ala, sumrag ka. Ha? Ni, ala, adumat gayam ti bisitam di taunag Alicia. Kababain sa ti umunag. Madama nga mintipan nakatulag ti kasarmi iti nobyo, Manong. Tadim manundan. Ha? Adan nobyom, Alicia? Wan Manong, ala, umaykan, tamakidengag ka itipan nakatulag ti kasarmi. Akwa, saanan? Ibatik lang ang nagiti prutas kan natin. Ta pumanawak mo't lang. Agawid ako natin. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo at Diana, sana pudpud no nagantin tayo drama ita. Kastimanti ko na ni pagayam Diana. Dear Manang Biyanang, may papan kan ayat ti padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyo, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Diana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman magdagasat ko no awan. Tapno mo mutir aramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay kwa, amang ano, ngay luklukwan na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mo. Jesus, tapnoy bagakan ka. Siksikalahan ti babae na nakawis itirik na. At sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny? Anya nga, kaya't na kuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw wano saan ay. Ano di na kayat?
Jak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Jak ko nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di siyak Kanya dulat. usan. Ha? Hello, nagipagaliston na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo ang tiliw la kung may timarabutay. Di mo pa'y maramin. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, amon. Kita lang siksikog ka na ramidang. Istambay. Ay, panagkunak. Baliwang tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin na dinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? May sabay tayo ito'y alam mo. Kumanagat. Tunog ay wasiwas kan. Kumano ka man? Ay, sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyaman. Sige nga Rod. Inakon. Ulitag. I love you. I love you too. Mana! Sayamay ta nakarik na dahi dya tao. Yana! Manaway. Apaya nagbayagan nakisarita kang ka. Andiyan nagsasarita niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Uwan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Ikan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kankwana. Ay, professional ka. Hindi mo mo tagpili iti pakirelasyon am. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ngam isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. No masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya no makita mi di star, butay ti sagsagun na. Tatang. Guwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron ti magpakang kagwana. Into nag-asawa kayaw. Kasta ka day. Makasapul tumutla siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayan. Into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggal agsaw di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita. Sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rod tag konsumisyon iti denan ha. Tatang. Agpanunot ka anay bag anak ka. Mukmet kait adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan manin dya pagsakulang. Tatang. Biro dayjay ti pagsanggiran na. Nuure sa aning nagtrabaho, mabalin lata. Tanda ka nga ro damang pakang kuana. Anya, may karem asinaamon dayjay ataaw. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Benny gapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amangupay dyan nakta. San? Nakastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapo kin ni Diana nga anak ta. Aha! Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol, aramatin na ti utag na. Ararmem kanu aya ni Diana amang opisina anak kau. Inaklon na pa na tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga sawa ko na. Ay, nagluho kan. Mangasawa ka, ngawang mo pangasawa. Kantay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga betay. Kukuha tayo aya dagi jay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kaya bagayo pagkasara ko na tatang.
regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Ultimo kalding. Wano asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay sa kantong mga asawa. Di ka lagbay. Professional pa yung mga ron dyan narimaw. Agsuswel daw. Idinto asika ke ay na istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Di kayo magpampanunot tatang. Usaran nyo mat ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pang asawam. Kasanungay dahi tanakaw. Sapay ko matatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaan ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabitlang Leka, sagay sata. Dua arilaw. Wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, honey. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa honey. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Na, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Hey! Nagkuyog na manayin. Masurunak. Ay na makabil kon sandyanak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariig iti kinapudnaw. Asana na di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog na. Kuyog. Pakaalaan la iti sikugday ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsat ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-dengin di anak mo pamagbaga. Subad. Nabayag may tadi mimay jas tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now? Itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdo abulan na di nagpakpakita kanya. Ay, mga nang asawa niti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga di nagparparang day di lalaki keng ka. Urekas kasano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas tangarab. Di kagdandanag. Heh, lipatem kidi day di lalaki. May, si kamu kayam daya na balasang kao. Kanyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kao. Ngam saan ba nagaw-aw, di anak kao. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging dayta ka awampay. Di nan sa malagi pun ti agawid. Ay, kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan ko makengkuana. Tawan ti agbayag asil pong kengkuana. Tanaw awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak kami ti nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklaluan niyang tinapasamakan ka. Sorry Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey. Anyang atan agsimpatan. Agkasartan. Kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Nawang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makaam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutanga. Ure
tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Sige. No, okay, lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi na indon bigat. Ay, manjak. Kaya't na dyan lalaki ang pakiasawaan di anak ta. Lakay, anyat mabalin mo ngay no isuti kayat di anak ta. Suportaran talat ko man di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Kaya't di makisango ka dakwada. Pasensya kayon ka, tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga nurusan nga mo nila kay mo ti idadalon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante na panan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta? At nabayadak. Nabayagan nga utang ko na jay. Anya? Sige, mabitla nga ron. Papanamanan, Binay. Pista di ka bangi nga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Ang paila kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapunta ka sa timbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana ko tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam. Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Naimbag man tad na pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Tanipay kay nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak ka. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulay no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, agasawa kami, tatang. Kaya nanay, nagpakada ako ma. Ni, papanam, Ingka magpasyari di lugar ti asawa di kumparek. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi tayo namin. Basta ito yun nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbon, tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamahisa kong ti agbalbalay. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Uy, nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalay ko. Tapno saan dakon atagtagibas si tayo. Isuhalas da ito yan, wine. Agsingsing putak to numalpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa'y karoon palasan ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana. Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo't na siya tao. Ang bayaman ay naktudamagan ka ni Kakapitra na nagkuyog na kan anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw. Ni mo't Benny jidim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asimang pengay. Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Anday bag nga oras yun, tata. Kastamay. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Papayakas na teraramidang Binay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti dagana.
Ay. Di ka kararamid din eh. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang dayta. Mabalin pa nga ibabawi. Sabay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na kusina. Husto dayta na panagsangsani mau. Agragsak ka kidi at na ilisi ka iti pakaisag makam ko ma. Inalilaw na kaya, Benny. Pinangnamnaman na kitiyawan. Ay, lipat naman. Agyaman ka kita itasan kayo pa nagkasar. Kasan mo ngayon nagkasar kayo. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga rupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusay. Naggalas ti aramid na. Nalpasag ti kasarda Benny kanjay nobya na lakay. Wine, bunga ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakid dia, ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si kadinobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikog akon. Siyak tirumbangay kalay sana, mana. Ay, nagsina kamin ka ni Benny. Sa bali ting kasar na. Saan na siya? Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Ni Marayan nga imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na nakaw. Ay na. Aday padamag ko ah. Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Benny nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakas-kasar na pa'y lang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siya ting kalaysa ni Benny. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, iniinot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak ahusto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na iti may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita damot tan bukod ko pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan duangan nakme. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma tagtultuloy ti kinaragsak ken kinasalon at yo apada-pada. Ala papagayam titan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Diana! In your nose parity script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amen. Di surat ngayon tayo basa kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo a Carmelo. Sana pudpud no anagan. Dear manang biyanang, idiawang pay asawak na sumakiti ubing. Wala dagitay teenager. Isu dati magustwa ka mapan ararman. Jak amo ngam naglaka amatin nagtiriknak. Basta ubing abalasa. Kat aramidak yamin akabalak, tapnaklunan na ti panagayat ko. Rugyak na ron ti agsalaysay. Tatang, kitaan nyo man bagay kumulang to'y badaw? Ay da. Unay mo na ita abis ngay mamanakaw.
Pang teenager pa'y tabadom. Agpapaubi nga ngaram. Kainak agaram. Anya, kasta mamapanagaran. Nakasalikan kay tibunan. Apay, asino ay ati ararmag? Di nga'y pingkay nga na ni Manang Karya. Anya, ay, naglukuhan. Nagubingan day jay. 14 sala taon na. Kinsina? Ay, sumapol kay ti sa baling armag. Saan na jay minor de edad? Apay kaya mau ti maidarom. Sino kumamangidarom kanya? Ay, ayos lang magkani Manang Karya ti panagaram ko iti anak na. Ha, anya kunana. Sigay, armag lang ti anak kau. Kunana. Saan? Ang tunggal mapanak iji balay ta. Naulimag ni Manang Karya. Sana matagtagaray. Saan aya? Silence means yes. Ha? Isu nga mau ngawang problema ka ni Manang Karya no armag ti anak na. Anya? Tata Isko, bagbagaan nyo man ni Carmelo nga anak yun. Tasardengan nan nga ar-arman di anak ko. Kwa kinapuno na Karya. Kanayon ko bagbagaan ni Carmilaw. Laplap-dak no kas jama pa ni Jibalayaw. Ang amaya paw, nagtangken mo ti ulo na. Ubing pa'y di anak ko, tata. Kinsila titawon na. Agis eskwela pa'y. Mabutengak ang makisarita kin ni Carmelo no umay ije balay. Tanakasalikad met ngamin iti buneng. Amangan no mabainan. Kat anya pa'y ti aramidan na. Ay kwa, bayam Karya. Bagbaga aktaw dyan akaw. Agyaman nak tata. Nung mabaleng, jak kumakayat adumanon iti darum-darum daytoy. Iso ang makisarita ang klaengan iti nasaya at kada kayo. Nakasagana akmait nga aguray. Mabilang laan. Uri ang taon iti iten sa kunto ikasar ni Pingkay, tata. Urayam langan nga iten. Sa amon tumapan arman. Tanay, hay, apo nakababain. Imay pa yan ang mismo dito yung balay ti inana. Apay, kaya mau ti may daram. Ay, sana? Nukas tangarap, sarde nga mon ngar arman ti anak ni Karya. Tay kata ebam ti sapulem, tapno awa ti paganagsam. Ala, winay, grabe mo, da kita tataw. Umapal sa ngamin, da Manang Karya abalo tinabiyag. Awang ngamin nag-araram kang kuwana. Isu nga umapal kiti, Carmilaw. Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, Carmelo. Mabalinta ka dito agsarita. Amo ko di baga. Tayong baga ni tatang kanya. Di nakayat apara iti anak mau. Ubing pa'y ngamin ti anak ko, Carmelo. Inauna akla iti may sa atawon ngam sika. Kasla anak mong di anak ko. Kun may sa, ubing unay, takin silat tawon na. Minor di edad pa'y laang. Unay, di ka ganang, kadya kung sarong karan di anak mau. Tanya kaya mau, si katermag. Pulos mo't Ure kastuya, laki kita adamet taste ko Jak pagan ano ti bumakitay. Ni, tanangam kumamot ti panagsasaom, Carmelo. Tanay, makapasakit ka mat itirik na. Ay, ke pasensya Suray. Sige, panawang kan. Anyat gatang, Mang Carmelo. Sana kagumatan nga din dyan Umay kalaboyan, naglala ko dito istorya. Ha? Ala ni Mang Carmelo, mangrabak manen. Kitam ka dito mata ka din kao. Ni, apay tamatam? Ala? Apay ngay akit dayan nak, Manong. Nagpintas ka nga, main. Kinapudno na. Nabayagan na gayata ka nga din kao. Doon si palatawan mo, idi ka. Nainlaba ka nga. Anya? Di nakman lukon, Manong. Saman. Inuray ko lang amin na bimalasang ka. Iso nga yung limlimag ko dahil yari na. Mang Carmelo. Ay, palubusan na ko maamang yibkas iti mariirik na kang kadyana. Ay, ayateng ka.
Iko awang pa'y plano ka makinobyo. Ubingak pa'y, ag-eskwela akpay. Kasano mga ag-eskwela ka ngay? Kaagbambantay ka mga dito istoryaw. Di ka mat agis-eskwela. Agururnong kami pa'y ngamin iti pag-eskwelak, manong. Ay, no kaya mau siya timang paadal ka. Anya? Kapaian niya kaya mo kursaw. Kinamaestra ko, mamanong. Idi pa'y laubingak akas tatara paap ko. Sige nga raw, ag-enroll ka taon. Tasyak timang paadal ka kawan. Ha? Ay, ulito dyan na. Ay, ayatan ka. No kayatan na, pagadalang ka. Kit urayak ang makagraduar ka iti kuliyaw. Sa tantog kalay siya. Ay, kwa. Damagag pa'y kanya apong ko Kan dagiti dadakkel ko anyat makunada. Saan na masapol at damagay, mading ka? Balasang kan. Abay, manutaw, ma'am. 17. Balasang kan ay di kas tatawin, ma'am. Ay, ulit ay. Naklunin na ka, pagadalang ka. Ipaay ko amin nagastos ang mag-eskwela. Ke urayak ang makaturpos ka sa kantoy kasar. Ay, kwa. Ngala, di ka apurain nagdesisyon, why? Nagsubli ano bigat, tamok ti desisyon mau. Rumwarak pa'y tatang. Ay papanabanin na ya. Imbagak lang arodain, asar na nga mon nga armen dyan ni Karya. Iso ay ati armen. Inusan? Sa balay? Sinarda nga kung ti anak ni Karya. Tamok nga agimon daya. Anya? Agimon maden nga. Agimon Kati kaya anak iso ti armag. San nga dyan anak na? Ay, atap mo lang dayta. Nasakit la tinakemaw, taparitan na ka amangarem ijanak na. Ado dito ti maarem. Saan la dyan anak na ti balasang dito lugar tayaw? Kahit asino manen nga iti ararmay. Diyak pa'y laybagbaga. Tamangan numasukal. Secret pa'y lang tatang. Ada manan dyan Kwa, imbagak kadananang kan tatang ko ti singasing mo. Kan oray ni apong ko. Ngam di damot kayat. Aklunin na kaunta ilimod ta ti relasyon ta. Apay, saan mabalin nga inton makagraduara ko ni Tikuleyo sa kanto aklunan, Mang Carmelo? Ha? Ubingak pa'y ngamin. Mabaling magkiday. Hindi ka nga rin nagpapaaram iti sa bali, ha? Uwan, manong. Basta pagadalan na ka. Sige, tulagan taday ka, dyan Pagadalan ka, hindi ka nagpapaaram iti sa bali, why? Uwan, Mang Carmelo. Kang, ayan tayong paduling ko akwarta kada kayaw. Ay, apay aya. Alay, matada pangusaram. Pangusaram? Pagbayad ni Jana, iti tuition na. Ay, Aday, taka manin ako nak. May ibusan ti urnong mao nga karkarpintiraw. Gapoy ti day dyan-dyan Tulunga ka maka-eskwila. Tapno yung agasawa ka main. Adan na talgad at trabaho na. Apay, masigurado maya kay suti makagasat mao. Una, Apay, nubiya mo na ya. sampay. Taurayak ang makaturpos iti kuliyaw. Tay suntukan ti panangaklon na kanyak. Ay na, kasano nga ro na makasigurado ka ngay. Laglagi pa, ubeng ken na pintas ni Jana. Mabaintay dyan mang loko kanya. Tadon ti utang na naimbag anakam kanyak tatang. Ay, apay nga may nagsam kay ti ubing aya. Dagita ketin ijeron ting kararman. Dagita ang tawon ko may tinasrok abayin ti termem. Wano dagita ang tawon iti 30. Tanay, nasurok meten at 30 ti tawon mao. Basta yun turnong kaw. Tanay, aguro-uray ni Jana iti ilay. Pudno aya nga agar-aram ni Carmelo kin ni Jana kabagays. Ay, wan kabagays. Ison sapay ka no timang papaadal kan kuana. Wan, apam naibos nga rodan tayong padulin na kwarta na kanyak. Isaw ti papanan ti sildo na nga karkarpintiraw.
Kano di pa'y makagatangan iti si daan, Mike. Kahit saan nansapay mo't anubya, apay nga'y agas-gastusan na. Kasjay te kayak nakabagis. Natangkan ti ulo na. Masigurado na nga raud nga aklonan to ni Jana. Siyempre, napintas ti panakilangan ni Jana kenkwana tada kasapulan na kenkwana. Kasta ti kanayon ko nga ibagay di ka nakam kabagis. Hanggang may talaga natangkan ti ulo na. At ti kwartam Jana. Agyaman nak Mang Carmelo. Nagsweldo kan? Wang, sinabado ang agsweldo. Sikat ti papapanan ti sweldo. Pati tayo ur-urno nga kapag negosyo. Intag ko aming keng kan. Saan na bale? Tano makaturpusak. Agbayad akto, Manong. Ti ayat mo, ti kayak ko nga ibayab mo kanyak aday. Carmelo, Barok! Agmerienda ka pa'y. Ay, agyaman na kapaw. Magyaman na kiti adwa tulong mo, Barok, wan. No, sana gapukan ka. Sana makaadal ti apo ko. Awan anyaman na apaw. At da nga mintulagan may kanidyan, ha? Tulagan nyo nga. Di mon ibaga, Manong. Ay, kwang, tulagan may, sayatan na ti agadal. Ang mapayatultulungan ti apo ko. Nabayagan na yang agbarkada kayo. Ay, wala pong. Idi pa'y laang, Nasingpot ni Mang Carmelo. Iso atultulungan nak, tamasyan unay kanya. Ay, mayat nga rin. Agyaman akmanon, Barok. Nay, apay adi ka dimar ay iti graduation ni Jana. Ha? Graduation? Kunayon, tay? Nay, apay di mo amaw. Kaano ita ti graduation ni Jana? Di mo't sika tinang tulong kenkwana. Sika kumaa ti kang runaan nga audience na iti panaggraduar na. Kwang, kaya nala siguro sorpresahan ni Jana, tay? Kasta nga tangag paisaw. Nay, si Kamagayam Carmelo, Barok, sumra ka. Agyaman na kapaw. Apay, umay mo ka di mananik ka ni talawan sa apo ko. Nakalpas mo taniti pa nagadal na. Umay ko la sarong karan, yung kablawan, iti pa nagturpos nan. Adda ni Jana. Ayawan, Barok. Nagawid da iti lugar ti amana. Sino kunti na itayagsapa? Anya? Kaano nga nagsublay? Ay, yakamaw, tadi na mag-imbaga no kaano subli na. Ay, kastaya. Ay, sige nga roda pa. Pumanawa mo ilaan. Umayak taunod da ni Jana. Kahit nakontak mo ni Jana. Saan nga raw? Dagulit kayo nga. Naika di kagungan Adat pagong tamngay. Kasalaw, dagulit kayo. Damag kaya damag. Ingkamanin suknalan iti balay ni apong na Amang nga raw. Sumanubli aki jay. Ni mawan lata. Anya? Nay, si Kama at Carmelo, Barok, sumra ka. Agyaman na kapaw. Adda ni Jana. Ay na, apay di na impaka dati pa nag-abroad na naya. Anya? Kano nag-abroadan? Nay? Apay nga, di na yung bagbaga nga gabrugaya man. Apay nga, intarayan na. Apay daw tang nakankaya. Singi Ramon tayo tultulong mo kang kuwana. Ikwa. Ay di ka madanagan, bayadan ng tumitlaang Bayam tanumawag, ipalagip ko ti utang nakan ka. Ikwa, pakibagayo man, tawagan na. Kakayak ko makasarita. Mariglado, Barok. Ibagak to day takan kuwana. Ayawanon, panagkunak na may saan jay anak mo kabagays. Ay, basol na betlang Bagbagak mo takanayon nga mawandeng-denggen na. Anya nga ita. Sumanubli ka numag, ije balay da apong ni Jana. Huwag nga raw. Ibagbagada pa yan nga arman na di apong ni Jana.
Dandan ni minalang mamapanijay. Ay, kaasimot di ka anakak. Nayaw awanan di kwarta na. Si Kamanan, Carmelo, sumrag ka. Imbagayo ka ni Jana tibiling ko, ano saan? Awan, imbaga ako. Imbagak nga wagan na ka. Awan mo awag na? Inabayag mo urayan? Hindi yun sa mo imbaga? Imbagak, iso na lang, tadi na kayat. Anya, ay, sana mabalin Hindi po ko yung tinapanan namin na sapul ka, pati ornong ka. Naibos ka po kung ha? Nagsasaritaan men, kadagiti dadakkel ni Jana ti may papaniti dayta barok. Nakunada, anak kasagana damang bayad iti pinagadal ni Jana. Basta, tinaganda ka no iti binulan. Sana mabalain. Noon niya ginagtulagan mi ka ni Jana kay sumatungpal. Tulagan nyo nga. Apa man na makaturpos iti panagadal na kay aklunan na ti ayat po nga idadatong daw. Kagkasar ka na Na, adaya kasta tulagan nyo. Adda, inlimog milaan. Nadaya nagpinirmaan nyo, barok. Ay, awan tulagan mi nga ron. Ay na, pasensyakan barok. Ngam kadagituyan na panawan. Kasapulan ti kasuratan na pambanagnak. Nang runa no may papaniti kwarta. Tanay nalakatag parboy ti sarita. Na, tasakpay kiti pagbalin ninyong olbudan. Nagparparbuak iti sarita. Sana kasta, ngami Ay, basta nun niya tulagan mi kandyana. Isuk maaramid. Ibagayo, day takang kwa na. Ay, sana mabalinti kasta Dakil ti habol ko kandyana Tada tulagan mi tatang. Ay, awanan ni Jana dito lugar tayo. At di abroad. Kaya nakunada mo't abayadan dati kwartam. Tinaganda ka no iti binulan. Manja! Ni Jana, ti payat ti amin. Ti ayat ni Jana, tatang. Awat mo ti Jaya da. Abayadan da iti binulan ti kwartam, Carmelo. Tauray anyat aramidam. Awan kamat mo. Tawan mo't nagpinirmaan nyo akasuratan. Nagsakit tinaramid day, Jana. Ay, pinangnam-naman akit iti awanangin. Ala, aklo naman tigasat mo kaanakan. Saan siguro ani dyan at talaga para ka? Ubing tumating ka ararmain. Anya nga ita? Ay, tatang. Jay katawan nam ti armam. Wah, ado ti irito mikin ka no kayat mo kaanakan. Wow! Jak kayatin ti agayat antay. Mandyakaw? Natitigrahan? Gapo iti kasyan na pasamak na bayag sa akto na kinubya manan. Dati amok, jakon agayat pay. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, ininot mo't saan nalipatak ni Jana, kat nakasirpatak manan iti babae, nga inayat ko, kat iso ting kasar ko. Binayadan nga rod ni Jana ti kwarta, kat iso tinaramat ko nang ikasar iti asawa. Adamot tan upat nga anak me, kat naragsak kami nga agdenden na iti asawa. Alakastan, to'y pagayam mo, Carmelo. Tay kunada nga rudan, pasot amin na ayat ti paet, saam kan ragsak. Ngam saan ngagnanayon apait, wano ladingit tilak amam. Dumtang tulat tamo tay tiyempo asikatay agragsak, kat napasamak kan kadayta. Nasukatan iti ragsak tila dingit napasaram. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Carmelo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagnina iti tunggal maysa. Ti pakasaritan ngayon tayo basa wano'y drama ita kat manipod kinipagayan tayo nga isong saan napudpod no anagan. Dear Manang Biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta iso ti padrama kan ka. Rugyak nga rood ti agsalaysa.
Pasawag. Apa yung pinanawan damatay? Awan gasat dagiti aginang ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka na gati manang. Apa yung napasama nga katagwanan ti kastay? Apa yung ay? Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit na ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di takitiyag dagiti aginang. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang manang. Ha? Kaya't masawan. Addan ar ma'am. Kanta na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagpiitan. Nalado ki di Nagriga ngamin ti makailiw-liwag kahit. Isuan, nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag ba siniliw-liwag ko ti pan nakabalaw. Nabiit kit di tawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sakan to agaramanan iti sabali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mao ading filay. Si ka magaya, mag-isong. Sobrang ka. Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Napangay maya. Kas iti sigaw. Umay kumanan idarirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga ruday. Ha? Kasaradagusan? Una ha? Dito ang tumalatong palta sana ya? Wen matkit di Nyangay. Umanugok ka kapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti parwa kasar baraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan. Ha? Itapay mait. Madanagan akangkal. Diyak maliklikan tag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sigaki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak ang kay. Ay na, sabali daydi mo ng asawa. Sabali man ita. Unangin, kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tila ba? Bumasi ngamin ti danom iti ubaw no kastaya samar. Inaksaglabay di karaya na. Itong bigatin at akuyugan ka. Hadapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabaalak mga urawang kadwak. Kanada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot na nabasa yawim mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangar na. Sikati makamaw. Agad na nagkabakay. Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa pa agtun ti mapanaglabayin tun bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yang kain? Ay na! Ay na ibagtay may ka! Ay ni bakit mau? Ikakitain! Alari bungbungan dagiti tataw di karayan! Ay na igalis ka na! Anya! Sa di mo bandang kain? Condolence bayaw. Ha? Ay, agyaman nak. Apaya sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarok kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos.
Mangan ka. Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang abiktaran ti salunat mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanay, manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mo. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustang, mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ka. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apa niya silay? Ag naadamot gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Uy, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atila ibagbagam mana? Ang mga lumasulisog ke mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di man. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong paraw. Sumrag ka. Thank you, ah. Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, ah. No kaya tanak ako ikasar ko adagaws. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, baro. Madlaw ngamin anagagut kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Ah, Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? una silay. Namin anumitan ang nagaramak kang kasanaya. No kaya tanak ako kasar ka dagaws. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan ko apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang luko kong kamay. Nang runa ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Ina agara manang. Di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka man nin ijay. Kandimat ko nam ngay naklom na ka. Armamanan. Saan ani Arcele termag? Asino nga raw? Yan Jelina. Jay anak da tata Francaw kun na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa bale. Kat adda lang arudan nobyam. Ay kiwana. Tap na da reserva no bilang mapalo akto manayin. Anya? Ay sus tilay bagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatin kag sigurado. At least, adan to mga ndingay kanyak no bilang mabalo akto manay. Anya? Ay ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin Aklunin na ka. Ano aklunin na? Ikasal ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ha? Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya? Ay, damo lang ka. Magbiro kak to iti baka Yan sa nga pulo ababaw. Pagbalik nagto abay, di no kaya na. Sobra unay tabainte. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin I love you to ko nam kanya kaon. Sige, alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito balay. Iso sige, I love you to man laangan. Ay na, agyaman na Angelina. Kaano ngay kasar mo ti anak ka, isong? Uray simple lang ang akasar. Basta agsimpa kayaw.
saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag ag simpa kayon. Tapno maaddaan akmutin iti apo kaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, tababasik ti gastos. Ah, anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulong ti inana. Anya? Uy, Kasanoon numaamuan da adwa gayam tinobyam. Kun naimbag no saan ang masakitan ni Angelina. Numaamuan na ani Arceli ti ikalaysam. ilimog minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sabali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina, nadamag mo ka din. Di anya, Georgia. Ti may papahan iti nobyong ani isong. Agkasarmot ka noon. Ha? May, saan pa'y mat-anatulad ti kasar, May? Ay, sabali ti kasar na. Saan asika? Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ko ni isong. Look-look ko na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko kinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arceli? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ay ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. Nukas da. Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan, May. Ha? Agin narakop kayo dito'y aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duatang gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine, aklunat. Ada nagkinawata mi kini Angelina. Ang imsikati kasarakaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong. Kwa, sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anubia. Ay, bakawanin na kumarsilay. Surya, saan na maulit? Ala, agawid kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman nurumulta ita, iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arceli, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila. Agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Eh? Kasta ya? Imbla na mo't iti-it day. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello Arceli. Apay ngay adi mo yung bagbaga nga agabrog kagayam. Kasano iti kasarta? Lipatan mong day ta kasar Isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy ka matgayam nga uray balukan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan ano. Bye. Ay, hilaw! Hilaw! Ni? Inidulan? Agdis kitara, tag sa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Sikalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arceli. Sikat ikasar ka. Saanan? Ni? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano, Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubya kaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad-ad dalakit nga ruda nga awan tinagbatikan ka.
Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangan. Iso nga anusam at agla din Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akam maliti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuti nga. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kayat tagaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon parakan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adong tanayta. Saan na mapakpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dido'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag minamanan iti tunggal maysa. Ti pakasaritan ngayon tayo drama ita kat manipod kani pagayam tayo asulidad. San napudpudno anagan. Dear Manang Biyanang, agtaray to istorya kadagiti talo nga anak ko. Kan iti asawa. Nakurapay laang ti panagbiag me. Ngam, nakaadal dagiti duwang anak may kapumatlaang kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak may, jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaungungtan na iti amana. Adanda ni pa yan nagtalawan ti ama. Adanda ni pa yan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nanang ka solidad, nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Si Dan tayo. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadagito ingay. Ay, damagan nyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yun. Di kayo matanagan sa jak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kada kita. Ay, labarbartag ka man na si Mangpag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Ingkagdigaw, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanganak mo. Tumulang. Ay, nagloko kan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Hindi tumulang papaanawat ti amunang aramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti papay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman na iti dayjay ngay. Ay sana tinakaw, unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwarta na ngay. Kawa mo permanente at trabaho na ko. Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. Kawang kababay na. Tila pakitorturugan na. Di na pailaka nga ron alaan amin nakawus na tagtalawan. Kawan tumula ser-serbi ng anak. Naimbag pa ay nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal.
Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan ngay. Sa ngagpampanunaw. Jay laarak. Ti ada iti ulo na. Ha! Awan sir-serpe na. Saan kumamata kasta ti panagsasaom Oho. Tauray kas jay ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikudan ti ado a sakripisyo. Makagraduarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naibaglaki din tananakam kayaw ka ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay. Akabsat yaw. Ayan naman nanaya. Happy nga man dito balayon. Ay, hadaman ni Jim balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastraga ko niti trabaho, nana. Kasta ay anak ko. Ay nagsaya at unay Kamu dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay nagsaya atin anak ko. Kablawan ka. Tumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tatang. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw, no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti istumbaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, pag-ibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay tila pag-iladan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay. Agpilit mo't nga min agumatang, tata. Uray, ibaga man na ibos. Baso yaw nga gis-istaur. No apayakas to, ito'y anakaw. Uray, dis oras sa mo tirabi. Agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy, Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo. Mangibabain. Lablab sandalatan dito. Yakas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa. Tendaing abangos. Ginatang nakano iti kabangibang nga ili. Anya? Sa nabali, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagam tuman nga gawin na dagaw sa paaman ang maring. Kada kwarta yaw, nanang. Ay na, pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawata kaya? Ikang kayaw. Gato na yun. Nangalaan manan iti kwarta. No kwarta lang ako. Nagado ti mabali na pagdiskitaran dita. Nakumboya day ta. Anya? Awan to mga min pagkatangan iti masiday di na panami kadag iti barkadak. Iso nga itag kula kwartaan. Ay na anak kaw. Sardengam kumadag bartag. Kita man tayo tsuram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, bay-bay nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Kan di kan uminom iti arak. Ad-adda tumaer ka. Kan umubing ka anak ko. Ay na, amuyumot aday tala liw-liwa kaon. Iso nga bay-bay andak ka din nanang. Sa nabali at amo matilimitasyon ka. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang. Ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko tatang. Kababayin mo ta. No makikabkabalayak latan kada kayo. Anda mo tin trabaho. Kaya man ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isong nga gipatakderak iti balay ko. Ore basit lang. Basta dama ko na apag nadak. Graduation day adminton bigat. Umay ka, Mariaw. Ay, jak makamay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramid iti balay. Malanga na. Nakamilatan ka ni nanang mau ti mapan.
graduation gayam ti kabsak ko itanya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Ang di ko sakpay mo na, tano na bang luwa, may? Sige, tao muna kami kinitatang iyo anak ka. Ay, di ka umay ay ban. Di ka mang ibabay ni Jay. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartag kan tumanan nga umay ijay. Mangibabayin kan tumanan. Nitahanan mo't. Unay mo ti pagkikitaan nyo kanya, ka? Sana mga gulgulo na mabartag, ha? Di uray man. Mangibabayin ka lata. Di ka ngamin agin inom umay ka anak ka. Ay, wala naman. Hala, mapangkay nga roday. Sumarunuak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha, mangibabayin nga raw. Di ka umay ay ban. Arak man maring. Ni, aginong ka man yan ay fan, nakasapsapan. May mayat tinasapa, ha? Tapno makainanamit anasapa? Apay, di ka dumar ay iti graduation di kabsat mo aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanintong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di ama ka dumarayak. Tamang ibabay na kanoy, jay. Iso nga isya ta, manday dyan yung bagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, ha? Araki dahin. Ure may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti inamparakin ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo amaryaw. Kablaawan da ka manon, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan to ti agboard exam tapno makatrabaho ka meten Ke agsweldo ka meten akas ka ni Manong mo Uwen tatang. Congratulations. Ima, ading ka. Ay na. Opay ngay ka. Ay kunak mo tadi kan umay. Mangipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basilay ninom ka. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kabsak ko. Ay, at titirigalo kang kahit panagturpos mo. Diba? Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang, may. Pasensya ka, Lima. Tayo sa 600 lang arilo data. Inggatang kon tayo tangdang ko anak kay karpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata manong. Maragsakan nakatan di adal kan. Saan nakasas kanya? Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka bersama. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ngay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat pati tangdanak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no din na madiretso nga ramidan. Kanya nga Adan trabaho. Adan manong. Kaskas-trad ko lang, hindi na panalawas. Nasayat no kasta. Agawa mo ti agurnong, tapno makabalay kan. Ay na, talaga balay ti umuna ngay pundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay kawan na, tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Uy, apo, nagpintas mo tinamayan dan iti balay mo, anak kao. Una. Dito ay tinapnapan natin sweldo. Ay, kaya nagsweldo kan. Una, apay aya? Wah, awan ngamin kwartami kanina nang yaw. Ang mga no adamay itod mo, uray, isang ribaw, wano, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam aday jibang ko ti sweldo. Ada ngamin yung urno nga. Anyat yung urno nga, Mariaw. Gumata nga, kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ngam no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry
Ngayon talaga ngamin nga dayor orno nga. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo nga madamat yor orno nga tatang. Ay, anya matiyor orno nga ngay, ma. Agurno nga mamatiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pa'y lang kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan met problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurno nga kiti pagbalay ko akasiti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tandamot tayo iduldulin ko abayad timula taalaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Ay, di ka pa'y nakaraman iti sweldo dagiti professional nga anak ta. Agpadadamag nga dayor ornongan da. Ay, lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nangagpaaramid ka no umag. Ala, bye-bye no kasta ti kayat ng aramidan. Husto mo't kit day, tapno adda pa kakitaan da iti sweldo da. Wan mo't kit di Man, di ka tuday. Nawartag man na simbang pet, anak mo. Ay, ikaksantap no agnakan. Ay nalakay bye-bye amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingput latamot nga uray mamarto. Ay, kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman ay jaro bayan ay mangibabain. Nana. At tao'y, insang pitang kayo, tipris ko nga ikan. Nagatumo day tuyo anak ko. Nangalaamay dito. Intindi bulkada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kasta lang ang anak ko. Namurmursang manang tabadaw. Malaing kaagsukat anak ko. At tuy pa ganyan, tayo sweldo ko ni Tata Bantaw. Nagtarimaan iti kabinida. Nagtrabaho ka? Wala, Nagdamangayap ka niya, ang trabaho Numalpas ti trabaho, sakam tula ginaw. Kasya, una ka tinanang ko nagpintasin na yan. War tayo, kanitatang na itaswilda. Di kayo matanagan, tadya ibarbartak ti maagad ha. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kayo gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kailuto yun, dahi taikan. Tapos ko dahi ta. Ala, agsukat ka nga ruden ta maturok ka, waan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanag anak lakay. Di mo lagawin din ni Ivan nga anak ta. Di mo sagati pa nagawin tayo dya tao. Tan mangipabayin tumutlaang. Duray sana nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka. Kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas ko malaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas day ni Ivan, saan anay mo? Uray ka na yun amabartag. At dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, nabartakan. Makituro ka man, hindi ti balay iyawan na silang. Masaduda nga gawid. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may sak diti balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da diti balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Dito yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Dito ulit niya pa lang ti sweldo. Alaag tao. At da pangigata dito. Bakit? Aking materyales ka nagitayin sangpot na dita paraangan. Datayo ka na lakay. Anya? Apay nag-order ka? Nangalami ti ingatang mo kadagin jay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya? Ingatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing itikabang-ibang abarangay. Anya?
Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw? Ay, uwan nga raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Tadang! Tadang! Lumabas sa pay! Ni Mario nga anak ta. Ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdara sa Tadang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Mario nga anak ta. Sinukatan naman gaya mo ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti swilduna. Ne. Tanang! Tatang! Taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti batog lakay. Nay, matartarimaan mo tibalay yon? Asino tinang patarimaan? Ay, dumagas ka pa Ay, sanan! Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawa. Inton maminsanan. Sige. Lab sanda talatan dagiti diadal nga anak ta. Tang! Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito'y balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Ay, nagrukupay. Manana yan. Wan, di kaagapura anak ko. Uray inutan tayo. Ay, baan? Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayan dagiti por diya ka, Tatang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kaiso natin gatang ko materialis ti balay. Ay hinaimbagman anak ka. Ay nasaya at unay ta napanunot mo apatarimaan to'y balay tayaw. Awan mo siya bali amang patarimaan no sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko patarimaan. Tadamo buko dababalay. Ayos lang kanya Tatang. Di kay madanagan. Tawre kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo lata tumulong kada kayaw. Nga ure mamarte ka. Ay man anak ka. Ay sorry sabay ko matama pakawanak. Gapo ka dagiti impagbagakan ka. Imbagbagak nga awan sir bae nga. Ay nga, di yung balik sa Tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta awatan da mo maminsan Hindi mo malilikan di angis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ikagkumabawasan ti panaginumpoy ti arak. Wan anak ko, tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo anak ko. Wan na lang.